ただいまから5時小樽行き普通列車の改札をいたします。ご乗車のお客様は次の停車駅は上幌門です。
Please set it to silent mode and refrain from talking on the phone. The next stop is Shin Sapporo.